Mu wɔ ŋɖe kpekpe o ɖe. Vɔ be elɔ̃ doa vɛ na anyi ɖo, sɔ doa be ga, sɔ vɛ na anyi ɖo funu le abɔ me keɔ, le abɔ me keɔ, le ŋkuvi sɔn mlato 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 si nua mi kpɔ ɖe ke ŋɔvi ɖe nɔna, ŋɔvi ɖe ke gabɔ ne Kongotɔ ɖuna wa. Anyi be bo mu lia, ke vɛ nɔ te ɖe afi ɖe le wɔ ŋɖe kpo mia ɖu anyi be bui, be boe. Anyia la nɔ ɖu to ku afiwo nɛ kakakakaka kpɔ ababua. Nua edamu lia, miate yɔ keklea eloa, mia yɔ lo ne kpo ne to kpo alo aba nɔ do ŋpo ne kaka sɔ dzɔ kpata ke la le mia, ye mia wɔ ne ya. Mon Mango, eh. J'ai fait le camp blindé de Mango, le 25e bataillon blindé de Mango. J'ai fait le camp de Mango. Très bien même. Je suis militaire. Dans ce direct, Kwasi Kloussé, coordinateur des groupes Alto, Falto et Flito, répond aux nombreuses questions des Togolais concernant la marée, la marche pour la restauration de la République. Au cours de cet échange, il revient sur les objectifs de cette initiative, son organisation et sa vision de cette mobilisation citoyenne. Il explique également pourquoi cette marche, selon lui, consiste à permettre aux Togolais de se rendre à la présidence afin d'adresser directement leurs revendications à Faure Gnassingbé et de demander la libération du Togo. Si vous souhaitez comprendre les motivations de cette démarche ainsi que les réponses apportées aux interrogations des citoyens, nous vous invitons à suivre ce direct jusqu'à la fin. Bon visionnage à toutes et à tous. Non, les questions, ça vient. Grande question que les gens me posent. Ils disent, à quand la marée? Quand est-ce que nous allons faire la marche? Je vais vous répondre. La marche pour la restauration de la République, nous le disons que le jour-là, nous allons quitter nos maisons et aller chez M. Faure Gnassingbé dans son palais. Il se pourrait qu'il refuse de nous recevoir. Il se pourrait que nous voyons venir notre tsunami, les vagues, il fuit le pays. Ce qui est sûr, c'est qu'il sera prévenu que la marée arrive. Mais nous faisons un travail en amont. C'est parce que dans la force armée de libération du Togo, censée protéger le peuple, eh bien, c'est des soldats du monde entier, mais qui sont des Togolais, qui ont servi dans des armées, je dirais du monde entier plutôt, et en l'occurrence dans l'armée américaine. Et moi, mon statut aux États-Unis, c'était un exilé politique. J'avais un statut d'exilé politique. Et parce que j'ai ce statut-là encore, eh bien, au niveau du gouvernement américain, j'ai le droit de demander qu'on me protège. Je ne peux donc pas me transporter au Togo sans prévenir le gouvernement américain. Ils seront prévenus. Nous faisons ce travail, nous ferons ce travail en amont. Et tous les soldats qui voudraient m'accompagner, il va falloir que eux aussi disent où ils vont. Donc, nous allons mettre le gouvernement américain au courant de ce que nous avons comme projet. Et le projet est simple. Nous disons que M. Faure Gnassingbé a dépassé son mandat à la tête de notre pays et qu'il refuse de partir. Nous allons gentiment aller lui demander de quitter le pouvoir parce qu'il a trépassé son mandat. Mais le connaissant, il se pourrait qu'il devienne violent avec nous. Et parce que moi, je n'aimerais pas qu'une seule goutte de Togolais tombe encore. Si c'est à moi d'appeler le peuple à sortir, eh bien, je vais protéger ce peuple-là. Donc, nous allons tout faire pour que on ne soit pas agressé. Nous aurons tout à faire pour qu'il n'y ait pas de violence. Et ce travail-là de communication que nous allons faire, prévenir le monde entier de ce que nous avons à faire, dire pourquoi nous voulons le faire, nous le faisons déjà. Mais c'est pas fini. Ce travail-là doit être fini avant que la marée ne démarre au Togo. Mais la courte réponse, pour ceux qui me demandent à quand la marée, la courte réponse, c'est cette année 2026. Voilà. Nous allons organiser la marée cette année 2026. Donc, les Togolais qui avaient envie de mourir sans voir la libération du pays là, migba ku o minɔ agbe nam mia ŋutɔ miakpɔe ku miaƒe ŋkuvi. Me ɖe kpe ŋgba ku le Togo ke o ne mi la kua mia libérer Togo avɔ ne miava do aŋe ne miatɔ ku miatɔgbewo le yɔme be Togoa le libéré. Donc ame ɖe ŋgba ku haɖo minɔ te kpɔm ne mi libérer Togo avɔa miate ŋ dzo yi. Donc. La marée aura lieu 2026. Les gens me demandent, Monsieur Kwasi Klusé, est-ce que vous allez être à Lomé pour la marée? Ma réponse la plus courte est que Béomni, je suis de Bé, je suis de Lomé. Je peux revenir sur la terre de mes aïeux comme je veux, quand je veux, si je veux. Et ça, personne ne pourra me l'interdire. Donc si j'organise quelque chose au Togo, je veux venir moi-même vivre la chose. Donc pour ceux qui doutent encore, vous avez votre. Et les gens se demandent, et si M. Faure Gnassingbé fait intervenir ses miliciens, ou s'il amène des mercenaires, ou même une armée étrangère. Et c'est là les gens m'ont posé une question. Il paraît que on a vu des chars russes à Lomé ou au Togo et que ah, M. Faure Gnassingbé, il se prépare à faire une guerre, etc. Et dans mon anglais là, de Washington, excusez-moi de parler comme ça, c'est un peu grossier. Mais nous on dit, c'est du bullshit. On s'en fiche. Même si c'est les extraterrestres qui viendront combattre pour M. Faure là. Ils sont pas plus togolais que nous qui sommes du pays. On va les considérer comme des étrangers. Et un étranger qui vient mettre sa bouche là, dans nous, notre affaire de famille là, on a le droit de le sauter, de le jeter dehors. Je ne veux pas être spécifique, mais dans tous les pays du monde, les armées envahisseurs ou envahisseuses, on dit une armée, oui, les armées envahisseuses d'autres pays souverains là, ils finissent par partir. Les Français sont allés où ça? En Indochine, etc. Les Américains en Irak, en Afghanistan, les Russes en Afghanistan. Ben, ils sont obligés de repartir chez eux. Et donc, nous, là, on s'en fiche si M. Faure Gnassingbé sort des mercenaires, sort une armée étrangère ou sort des miliciens. Nous allons leur dire, nous voulons aller parler à M. Faure Gnassingbé. C'est aussi simple que ça. Et nous ne sommes pas armés. Nous avons nos drapeaux en signe de souveraineté. Et nous avons un mouchoir blanc en signe de paix. Pourquoi un milicien va intervenir, va nous bloquer la route même? Il a quel droit pour ça? Et donc, ne vous en faites pas, Togolais. Donc, voilà les grandes questions. Et puis, aujourd'hui, quand je m'apprêtais à faire ce live, eh bien, d'autres questions sont venues. Ne dɔ ke mi le wɔ ɖo Togo be libération ame Mawu ne do mi ŋusẽ ne na mi lãmesẽ ne na ame sia ame agbedzidzi mi nu agbe mi nu agbe ne miakpɔ Togo be libération a la FATO, la force armée de libération du Togo de c'est mia nɔviwoe eye mi nyi mu nyi mercenaire wo mu nyi amebu kasa non Togo vi dzidziwoe mi nyi Togo di miaba ewo di miaba hɔnkawo ɖo. Nous sommes des Togolais 100% purs. Togotɔwoe mi nyi mi nɔ sɔdza dɔme mi nɔ dɔme epe nanewo ye gbea ɖe mi be trop c'est trop le miabe edenyigba dzi ɖe edze bena ɖe mi hiã mi mia dukɔwo ɖe mia Togo dukɔ mi hiã be mianɔ gbodome na mia nɔviwo ɖe ne mia dégager Faure. C'est le but de la FATO eye magba na miagba nya bena la Force armée de libération du Togo ke la FATO ɖe ke le nyi Togo be sɔdzawo ko nɔ dɔme va yi ɖe be la marée, la marche pour la restauration de la République ke monsieur Kwasi Kuse ɖo ɖe marche wa ɖe mía mi le gbesɔsɔ míasɔ míabe agbe na ne mía protéger míabe dukɔa mia Togoviwo mi da protéger mi le marche me so Lomé va yi Cinkassé, so Lomé va yi ɖe Cinkassé ɖe mi da protéger mi parce que trop c'est trop. Je fais toujours appel à mes anciens militaires qui ont toujours la force de se joindre à la Force armée de libération du Togo pour la libération de notre cher pays dans les mains de ces détracteurs, Faure Essozimna Gnassingbé et ses acolytes, de pilleurs, de voleurs, etc. Donc, mi hiana, mi Togotɔ, mi hiana, amesia, mi hiana mi. Il est temps que tout le monde met la main à la pâte. Game asu, de miade, miabe eh, dukɔa le ŋutasẽlawo be asime. 2026 a, Faure must go. Faure doit quitter le pouvoir, s'il le veut ou pas. De force ou de gré, il va quitter, il quittera le pouvoir. Donc, enya ke kpo mate ŋgblɔ na mia enyi bena mia mi sɔgbe mi le gbesɔsɔe la Fato est derrière vous. La Fato protégera son peuple lors de la marée, la marche pour la restauration de la République. Mi le ŋgbo dome na mi. Mi la nɔ ŋgbo dome na mi. Magba wɔ appel na ancien yo. Nya bena wole se ŋkɔ nye. Miatɔ ko gbakpɔtɔ le sɔdza dɔmea ɖe. Mi miatɔ mi kpɔ enu ke le dzɔ ɖe mia dzi fifi dzɛ. Même tɔ tsã kavi un lo kavi tete mi ŋkpɔ le ple kavi tete mi so Niger ŋgba le na mi o. Ame ɖe kpe ɖe ŋgba va ŋgba dɔn mi ke be ɖe mi miavɛ wɔ kidnapping mi miavɛ la mea mi miatɔ tsi ɖe mea awo. Mi prêter serment le CENI ne mi ɖo ŋku dzi nyuie ɖea. Mi prêter serment pour protéger la population togolaise, non pas pour les piller, non pas pour les voler, non pas pour les torturer. Serment que mi protéger, mi kɔ be ehun ɖe, serment que mi protéger devant le drapeau a. Edze be ne miawɔ nene be edɔ ŋuti, miawɔ nene be edɔ ŋuti trop c'est trop. Lɔame trɔ va zu tɔgba na mi fifi. Miabe Togo trɔ zu tɔgba. Ba mi kpɔ dukɔwo le alentour na mia, o ma pompo no gblẽ kpɔ la lé o do prison. Mais o la lé o do prison arbitrairement. Adɔ le wu amewo le lome. Esi ŋutɔ tete. Om da te om le da te awɔ enu ya pompe ŋutɔ tete forage om da te ku forage ŋutɔ tete na mi o. Vudo tete om da te ɖe vudo na mi o. Mi kpɔ le Mango ɖa amewo le nu fleuve Otia ya amewo le nu le Mango mi le kpe fu ŋutɔ. Le yɔ tɔnyewo ɖe. Les exhorter tɔnyewo bena ɖe il faut vous joindre à la force armée de libération du Togo pour libérer le Togo. Togoa miawoe la dze ɖo ame bum da so duta la va dzra Togo na miawo ya o. Ame bum da so duta ɖe la va dzra Togoa ɖe na mi o. Mle yɔ ame sia ame. Mle yɔ ame sia ame mle wɔ appel na ethnie ɖe kpekpe be eʋeawo o, kotokoli o, kablewo o, ame sia ame. Nya keke ma Togovi dzidziwo ye mi nyi eye game su bene míawɔ aʋa ya. Mi dati kpɔ be fɔ esɔzi na va kplɔ ruisseau va bo va le leke ruisseau mi le dza te ŋu do nu míabe enya ɖe kpekpe me c'est une histoire nationale. Eye mi la wɔe le míame ye. Mi la wɔe le míame mía denyigba tɔgbewo le ŋgbodome na mi wo la nɔ ŋgbodome na mi. Mía denyigba tɔgbewo ɖe wole ŋgbodome na mi míabe nusesewo le ŋgbodome na mi. Mawu sogboli sadaba matsiaba ɖe ele ŋgbodome na mi. On va libérer le Togo. Eye mi la wɔe tsã kpe mais on a besoin la force armée de libération du Togo la to Togo. Monsieur Kwasi Koussé a besoin de vous, peuple togolais. Mi tite mianɔ ŋgbodome na mi ne míaɖe míabe edua. Míata míakpɔ dzidzɔ le míabe edume, míakpɔ hlo ne míanu si le míabe edume. Amewo kewo le wo le gblɔ bena Kwasi Koussé va le di mercenaire bo ne va da tu le Togoa. Kwasi Koussé va di mercenaire ɖe kpe bo ne va da tu le Togo. Non, je suis togolais. Le sang qui coule dans mes veines est togolais. Togovi dzidzim, Togo wo di ahɔn ka nye ɖo. Fɔ ya la te kplɔ ame va ye Kwasi Klutse ya ma kplɔ ame va. Ne fɔ kplɔ ame va kplɔ Kwasi Klutse tsã la kplɔ ame va. Fɔ n'est pas plus togolais que nous. Voilà, Fɔ n'est mianɔ. pas plus togolais plus que nous. Nous tous on est des Togolais. Ne fɔ la te kplɔ ame ɖe va kpoa, adze be le ɖa. Sɔdzawo ko be le kplɔ va ɖe. Poutine ɖe nu ka ŋuti ye Poutine le wɔ adzre do Ukraine ɖo. Mu yi ɖe be le revendiquer contre ndea. Revendication hã míatsã mi le wɔe. 63 ans. Yo. Wowɔ conférence nationale souveraine le Togo. Ye etɔwo signé. Ne mi le gbeme le Togo n'o le yɔ mia lãka mi la ɖi ne mi. Agbetɔ lo a télévision. Ye amewo va, elãwo va, elãwo nyana ame ke ye wotuna afɔ ame kpɔtiɔwoe. Wotsɔ revendiquer ne. Nene ke míatsã mi le revendiquer. Ne wonya be wòle akplɔ du ɖea, au moins wòle ana be dumeviwo la vo le woabe clan me. Womanɔ ɖe fiawo bena yeva kudo fɔsi, ye la nya mi kudo fɔsi go. Mía ya mi nyi autochtone, mi nyi dumeviwo. Ye wo be wòle kplɔ mi. Ye wo be ye la kplɔ mi. Wo ŋutɔ le ɖoko si. Ne wova ɖe nukɔ la wɔ, au moins alɔ ame ɖewo tete. Au moins awɔ nu ɖe ke ye ne du ame ɖewo woagblɔ be leke. Ne Poutine gba so sɔdza ne ŋutɔ tsã, Poutine amu le kpɔe be ɖe dumeviwo le ɖe na ɖeke o. Ne gba nye ame wotsɔ la dze ŋkɔ fɔ carrément. Ye mi la gblɔe le enu ka me yɔ le gblɔa. Nyawoe nyawoa amewo bi dzi va yi. Amewo wogblɔ be wotra yi yewo. Wowu yewo be viwo, wowɔ leke vɔa eya ke mi le gblɔa ɖe. Diaspora tɔwoe tsite bena ɖe trop c'est trop. Bena mi ŋgbadza te supporter Faure Gnassingbé o. Parce que ame ke le do dzi, nyɔnu ke dzi vi nɔ, woxɔ le fofo ku ye wosɔ ɖe. Ye nyɔnu wa va le ƒo nu ƒo bena ɖe, womele kplɔ dua ɖeke o la kplɔe ɖo. Togbɔ bena vitɔ nyi na ye vɔa, wole tafu dukɔwoe va yi gbɔdzɛa, wòle alé nyɔnua ne nyi be nu nyuie ɖe wòle wɔa. Nukɔ la wɔ la kplɔ nyɔnua vɛ be kplɔ amewo va mía nɔ anyi. Leke Africainwo le tsite fifia, ŋka ɖe dzi be ame ɖe la bi dzi la be trop c'est trop. Ne kplɔ ye be sɔdza va. Sɔdza kowoe le ye be ple le duta be sɔ mía be ga sɔ le na woa ɖe no va. Parce que ke mi le va sa mi le gblɔ bena míawɔ amnistie, míawɔ leke egbe leke abɔ me, mu le ke nuwo, mu le gblɔ nya ɖe ko. Fifi ne mi tsite kpɔ la bena eva kplɔ sɔdza kɔa, wokuna zeve ya. Ne ɖeke tsa le wɔe ɖe ne míatsa mi te wɔ nenea la nya be ah eze ɖe wu ze atɔ gbɔ kpɔ ne li. Vɔa ne le wɔe ye mía mi dzo bɔ nu kpo bena esoa Mawu la va wɔe, Mawu la va wɔea. Nu ka tsi Mawu dɔ Mose kudo amewo yo da yo yi ahua ye ame ɖe lia ame ɖe va lɔ bena ne wonɔ da tu o. Le Mawu mea, le Biblia mea, wotsɔ da tu woyina xɔe. La míatsa mi le yi ahua. Ne ame ɖe amewo mu ku keŋgbea, so kaka 80 me ye kpo Faure kudo toa wole wu togotɔ vevewo na mi. Amewo ko yi sukulu mía fofowo, mía nɔviwo ye kpo wole wui na mi kaka va ne gbe. Ye mía ɖevi kowoe gba va kpɔtɔa, míagba nɔ te kaka be míabe viwoa wonye Américain wonye dumetɔwo mu dza te va wɔe o. Ye mía tɔgbe kudo mía fofo kowo le dagblea ne woawɔ be leke o. Ne wogba nye agbledata ŋutɔ tsã, ne wodo kute, ne wolɔ kute, fifia kute le lomea 500 ye wole ɖoe. To nɔ be amewo mu te ƒle ne kaka la ɖa kute gbalo la to fufui la ɖu o. Ne agbledatɔ le dagble, ne mi be no dze agbagba ye agbledatɔ le dagble, kute 500 ŋu kpɔ ne. Tandis que ame ɖe ya sɔe va nɔ anyi ɖe afi ɖe nɔ te climatiseur me, woge ɖo edzi climatiseur me, le nɔ hu climatiseur me, le zɔn afɔ sɔ le wɔ glo ɖo dumetɔ kowoe tɔ enyi dua alo ke nyi togotɔwo adzia. Min bena amea nya ke ŋgbe le wɔ kudo mi ne mi bɔ nua mi la tsi nene. Mi da kɔ na wo ɖe. Ŋutɔ sɔ kɔe ye mi be o mi da kɔ na wo la dzoe. Nu ka ye fɔ dza sɔ fia mi fifi bena fi ke ye tɔ kudo ye nɔ edubu me tɔwo ye mu wɔ kpɔ ye mi be mi la wɔ. Mi la nɔ ƒo nuƒoa kaka gbe ɖeka ame ɖe kpe dza ɖo azã ne togotɔ gbɔ ye woakpata la tsi te. Ye miatsa mi la gbɔ. No sɔ tu na nya tsã tsã ma de. Ne ye yi tsi ahua ma nya bena togovi ɖe la va ɖo ŋku nyi kɔnye. Bena mama Femmes pour l'alternance ewu ahua ɖe togota yo wi. Ne vinye ɖe alo mama yɔ vinye ɖe va yia, la sɔ nyi kɔnyɔ ne eƒo adegbe alo la tu monument la tam ɖo edzi. Ye ma sɔ ye vinye tɔ mama yɔ vinye o la sɔ nɔ ƒo adegbe. Munye bena asɔ Togo dukɔ asɔ wɔ wa ta o monument ala azɔ va nɔ yi asɔ nɔ wɔ glo ɖe mía dzi o jamais eya fifia mi ŋgbadza lɔn. Na dɔ ne nɔ wɔ ame ɖe la nɔ climatiseur me ame ɖe la wɔ anyigba mi la xɔ anyigba edzi kpata ke ye zo axo asi togotɔ mu to edzi ɖɔ togotɔ mu to wowu wa be viwo togotɔ mu to ye ne ya me kpoa ne be mía to atogotɔ la gbea ewa ya ewa ŋɖe le wɔ mi ewa mi tsi mi nye mu nyɔ va mi ne ŋgblɔ kudo nua ɖo anu nye ɖina mi ma tsi ahɔa tsɔ mi le dza tsi ahɔ mi la tsi te ɖo edzi egɔme be mi le kpɔe sie o ne mi va yi funu fifia ne wɔ ɖeke nu ka ŋuti o il faut mourir de quelque chose ŋɖe ŋuti kpoe na ame ɖe lé doa ne sida le o ne tension ye o wola bena tension ye wɔ amea wola be enu ya ye wɔ amea wola be ya ye ɛhɛn nene la gblɔe voa ne omu wɔ ŋɖe kpe wa ɖe ko la be nu ɖe wu o ɖo mi Afrika tɔ kpoe gblɔna be ame wu ame ne game mu su na o la wu o la wɔ accident me wotona le accident me womu ku nɔ míaku ɖe míabe Togo be do Togo be dutafa ke mi tsi te mi le tsi te ya mi le gblẽ ɖɔɖɔ ame ɖe kpe ŋkpɔ to ɖe mi le gblẽ mi le préparer wo bena ɖe ame sia ame ne gblɔ be trop c'est trop ye mi le gblɔ ye ne gbegbe ke mi be mi tsi te ya mi tsi te ye mu yi be woagba gbɔ va xɔme mi amewo kowoe le diaspora tsa mi la gbɔ va ke nyi bena ɖeke ame ɖe la va nɔ anyi bena ame ɖe ya ma gbɔ va axɔe o be ya ye ɖeka la enya wa mi se kpoa be ya ye ɖeka le du ɖe kpekpe me no la wɔe wowɔna amnistie bena ame ɖe ne gbɔ va la ame ɖe ne nɔ anyi. Ne míaƒo nu ƒo, wole dzi la ƒo nu ƒo vɔ be aɖu fi o. Eya be gɔme ɖe. Ne nɔ funua ne ba nɔ yi ne kplɔ sɔdzɔ ŋutɔa ne mi kpɔ ɖeke sɔdzɔ kpɔna fɔ nyasigbe be ŋgbodomea hɛ mianya be ya anguille roche ŋɖe le gɔme nɛ. Mi gba vɔn ne mi kɔ ame ɖe mi le da kɔ ya amea le ƒo ye wòmu le hlɔ̃ ɖo dzi wɔ ela be wòle vɔn ye la nɔ hlɔ̃ ɖo dzi o. Vɔ nu tsɔ le hlɔ̃a ela va vɔ la te yi ŋgbe egbe nye dze anyi gbɔxɔe na ame ɖe tsa le ya ne xɔe mi la to ye mi le dza wɔ nu ke mi le dza wɔa fɔ nyasigbe mu to vo ne e kɔsi klutse o. Fɔ nyasigbe mu to gbe ne to vo ne e e nuɔ black white black e e e e e wa e noir o. Ame ɖeka kpo mía kpata mi nyi. Míabe du ye mi be míaxɔ. Míabe du ye mi be ne trɔ va na mi. Míabe du ye mi bena ne ame ɖe ɖo fiɔse le sa ha tetea. Ne wòxɔ ɖevi ɖe ɖo emea, ne wòtu fɛn nea, ɖevia ɖe tɔ tu xɔtsi. Ɖoa ɖevia ya mu to vo ne enua denyigba nu ko le ɖe le míabe nutowo mea, ɖevia ya mu to vo. Ame ko ya kplɔ sɔ va sɔ le ɖu denyigba be nuwo ɖe, amewo to vo ne wotɔ azo wu mi ya. Nu ka ye o? Bena ɖe Togotɔ ne se ne gbe ɖe kpekpe ke ye mi la do fifia yo la sea, egbe wa kpo mi la do, qu'on en a assez. On n'a plus besoin de lui. Que vraiment on en a assez. Faure must go. Faure ne dzo. Ne ame bu tsa ne va ɖe, ne ba wɔe. Ne amea mu te le do mɔdodo, ne dzidza ye mu te le kpe si be leke ame kpɔtɔe le kpea, mi la gba nye tsã. Mi la gba nɔ zome ne si ɖeke mi nɔ zome ne fɔ. Gbɔxɔe egbe nye dze anyi. Akpe nɔ kaka míanɔ. Mawu. Akpe Ɔƒoƒo. akpe na wò mianɔ. Akpe nɔ. Nye ŋkpɔ terminé keŋ gbɔ ye ɔ Edzi eso na ɔxɔ sɔni gba bidzi osrɔ̃ nye. egbe. Awo nye mbidzi nye mbidzi do les femmes d'abord. Enya ke mi gblɔa mle edo dzidzɔ nam, enya sese nam eye ebe vivi nam. Nene Togoa ɖo la nɔ na nene mi ɖo la wɔ avue wa. Míatɔwo, míatɔ sɔdzɔwo ɖe ŋgbakpɔtɔ le yɔ mi. Nya bena mi sena ŋkɔ nye gasiagame le caserne me ne ƒoƒoa. C'est votre camarade, c'est votre frère d'âme Agbemebio qui est en train de parler. Vive la Farto. Bena de, trop c'est trop, trop c'est trop. Mi hiã na mi, mi kpɔ miabe salaire le maigre. Mi kpɔ ke mi nɔ régiment me va yi leke mi kpena fu. Mía ŋutɔ mi la sɔ miabe ga la sɔ ple miabe tenue militaire, miabe salaire voa edu ɖewo mea wonana wo tenue militaire wonana wo équipement accoutrement kudo ŋɖe kpe. Le wole kuti désert me, wole kuti aƒuwo me, ɖevi vifɛwo, bebeviwo, nyɔnu efunɔwo le kuti aƒuwo me parce que Togoa me le nyɔ. Wole di vie meilleure. Pourquoi pas? Mía míagbɔ le Togoa ɖe vie meilleure mate nɔ míagbɔ le Togoa. Togoa trɔ va zu tɔgba wa. Togo tɔ zu tɔgba no la to la ya si me alo eviwo la o la ɖo aklo. Na aklo la si o la obligé o la zɔn enu ya me voa o le de gâteau gasiagame. Míabe port autonome de Lomé le générer ega. Míabe phosphate le fi kɔ yo le to. Ega ke port autonome ele régénérer gasiagame aɖe nene be gawa ɖe fika egawawo le to. Míatɔ sɔdzawo. C'est votre camarade qui vous parle. Gamea esu. Gamea esu. 2026 de 2026 ya me kaka na décembre 2026 a Faure must go. Ela dzo le asikpea dzi s'il le veut ou pas. Ela dzo le asikpea dzi lo. Egbe nye edze anyi vi ɖe nusɔ kɔ ati ŋuti. Mana gbe amewo le panel la dzi ɖe. Ne enya ɖe le ame ɖe sia, wone pompo. Ne question ɖe lia, mi te biɔ question fa. Moi, je suis militaire, j'ai fait l'armée, j'ai fait beaucoup d'années dans l'armée togolaise. Munyale ke Togo be sɔdze, munyale ke ye armée a ele ɖo. Nya nukoe, nyatɔwo wowɔna nu ya. Mía míawoe lé fɔ esɔzi na nyasigbe ɖe azikpe dzi. Donc, eye mle yɔ mi, enu koe le dzɔ ɖe mia dzia. Ministrewo be viwo, mi le kpɔ wo le yi suku gãgãgãwo le vodelo. Vɔa mía miawo ŋutɔ tsã, enu ya ŋutɔ tsã tete ya, wo ŋute le ple na mi tete o. Mi ŋute le ple kavi ŋutɔ tsã tete o. Kavi kaka be ava mia ple demi lo. Ne mi yi retraite a, wola va sɔ mi sɔ va ɖo sécurité le enu ya asɔ zetɔ do alɔme na mia. Ne mia va nyi sécurité le banque be mɔnua. Vɔa eduwo mea, ne wokpɔ ancien militaire wo, wole bien payé. Wole très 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 bien payé. Wole très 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 bien payé. Ye mia mɔko wo gba le gblɔ bena Kwasi Kuse sɔ mercenaire. Voilà, la force armée de libération du Togo n'est pas les mercenaires. Mi nyi mercenaires o. Mia Togovi dzidziwo ye mi nyi. Mi be non, sɔdzawo ɖeɖe koe. Civil nye ɖe wɔ emia sɔdzɔ mi lɔn le kplɔm do. Ate ɖo eŋuti na mia. Kwasi Kuse c'est un civil, il n'est pas un militaire. Ewaya question wa ma ɖo eŋuti na wo nyuie ɖe. Mi di bena ɖe fato mu le di bena ɖe ne mi va ye mi va ɖe edua ɖe ne edua ba nɔ sɔdzɔwo be kpɔkplɔ te o. Non, edumeviwo ɖe woawoe tsã na woabe président, woawoe la tsã woabe edukplɔla. Kwasi Kuse mais c'est le fils. du pays. Il est togolais comme nous aussi. Il est togolais. Kwasi Koussé peut être président et il serait président au Togo. Donc, ami be non be kpobe parce que Kwasi Koussé il est civil, nous nous sommes des militaires. Mia mia mim di dictature le mia mia gbɔ le Togo. Sɔdza ɖe kpe mle dza kpatsɛ na Togo c'est edua ɖe ne mi ɖe edua ɖe miawo edumeviwo ɖe ye la tsã miabe ame ke la nyi miabe edukplɔla mia dumeviwo ye la tsɛ mia mi la wɔ dɔ ke ye miabe dze miabe dɔ da asia on va le faire. Ye Article sɔdza 150 de la Constitution de 92. Enyi sɔdza, enyi sɔdza pɛpɛ voa matrɔ kpe nya no. De ko la ɖo ŋuti ɖoa enu ke ŋuti ye mia sɔdzawo mi le ŋgbodome ne kɔ sukulu tsia ɖe egɔme bena mi le kpɔe be nyawo be le to ye enu ke yewo le di kaka na penene ɖe yewo tɔ le wɔ dɔ yewo mu kpɔe wɔa eva ɖe ɖo go ele dzi la kpe ɖe yewo ŋuti ye ŋuti yewo le ŋgbodome nɛ ɖo mi le ŋgbodome nɛ parce que enyi kɔsi klutse nyi togoviwo nɔ togoviwo ke mi nyi nyi sɔdza ye enu ke mi le dzi le miabe sɔdza me honneur ke mi le dzi ko la na mi ɖo miawo tɔ miawoe le kpɔ dukɔwoea ɖe kɔsi klutse kpɔe xoxo ku drɔ̃ kui ye be va ɖe ne mia ɖe ye mi lɔ̃ ɖo edzi ye nyi nya ke ye la sɔ ɖo eŋuti nea mi le edzi parce que eva le gblɔ awo sɔdzɔ le kpɔe bena nyawo be le to edza dzra dua ɖo ɖeke sɔdzɔwo ɖoa sɔdzawoe kuna ɖo enua population ta sɔdzawoe wɔna ŋɖe kpekpe ne ŋɖe kpekpe dzɔ ne ɖe dua le si be ɖeke kɔsi klutse le dzi nenea nyisɔ ke nua dzɔa wola ɖe sɔdzɔwo to ne ame bu ye le lɔ dua be le dzi bena dua be ŋkume ne kɔ ne ba nɔ si be le ye edukpɔtɔwo lea wola ɖe sɔdzɔwo to si ɖe ko ɖe to le Ghana ye John ŋutɔ sɔ alɔ do gbe la nu me le ɖe gbea ɖe mutovo ne président fɔ nyasigbe o agbetɔ kpoe tsa nyi si be leke nyi ɖoa voa elɔ̃ ebe du ye sɔdza kowoe kplɔe ɖoa ɖe wolɔ̃ dua be yewo la ku ɖo du ta ye wɔ ye o to ye kɔsi klutse le di bena ɖe ne sɔ exemple ne yelea ɖe ne dumeviwo tsi si mea ɖe ye la to digne d'un Togolais fils patriote ye la to la va kpe ɖe dumetɔ ŋuti la ƒo koko ku ɖe woe la se veve na wo be ye le ŋgbe na wo ye ŋuti yewo sɔ ye ɖo fi ye ye la dzra doa ɖo be la do ame machine wo la va dɔn si wa ke ɖe la dzo ne wotɔ zo asi xɔa ɖe míanɔ kowoe le sa nu le asime egbea yewo lé dɔ yewo trɔ dɔnɔwoa ɖe ela yɔ wo va la kpe ɖe woa ŋuti la do ga na woe yewo la trɔ tɔ woabe asia dzi la trɔ tu asixɔ na woe masɔ ezotɔtɔa ɖe la sɔ wɔ commerce alo la sɔ wɔ bo alo la sɔ wɔ set ye la nɔ kpɔ ŋkume na wo ya ame ko woe wodze si le asigamea woawo kpo yewo la kpe ɖe woa ŋuti o ame kpɔtiwo ko sana nu viɖe viɖea ye kpo woatsɔ sana sɔ ɖuna voa wogbe womu kpe ɖe woa ŋuti o ne mu ɖe kpekpe mu le gɔme nɛ o ne womu nya gbɔxɔe wɔe o ne womu le puni togotɔ bena na asimetɔ sa nua ne enya ɖe dzɔa wola te dzɔ ga ɖoa asimetɔwoe nya sigbea ke ye amewo dza va yewo la dzɔ yewo la bena yade ma ne toa nana woe ple benz nɛ nana woe kpe ɖo eŋuti nana woe nɛ nu nana woe kɔe yi dzi ye Afrika be duhola yewo yɔna wo be nana benz o nu ke ŋuti woɖo nyikɔ na woe nenea ye wa woawoe ɖe ŋutɔ ne woatɔ ye be le kpɔ ye ti be gbe be ye ma wɔ ɖo mu lɔ du o mu le dzi la kpe ɖo mía ŋuti o mu le dzi la na ye míanɔ la do wa woadzɔ la kpɔ ta ne o mu le dzi la na bena ɖeviwo wa développer o ɖevi ko le sukulu togoviwo ɖo nunya le susu me mu le dzi nua be ɖe kpe o exemple na ame ɖe va be aɖo commerce ɖe la wɔ ɖea wola va gbã funua no gbã funua ŋutɔ tsã wo mu le ɖo asi ɖe funua ŋutɔ tsã c'est seulement pour faire mal aux gens o togolais ye ŋuti ye wole wɔe ɖo enu ke ŋuti ye sɔdzawo le tsite ɖoa ko wole kpɔ nya wa eye wa ŋɖo alɔ te gbɔxɔe. Mianɔ akpe nɔ enua réponse wa egbado va dépasser nye ŋutɔ ametsia hã et puis. Nye ŋutɔ tsã réponse a e dépassé me mianɔ akpe nɔ mawo ne yirɔ mawo ne do nusẽ sinon mia siklusea mi le ŋgbo dome nɛ jusqu'à la victoire akpe na mi. Vérité ŋutɔŋutɔ be vérité ye wòle to ewu ne ma be wòle xlẽ aƒe dzime. Míame ɖewoa mi sɔgbe ana míabe agbe ɖo mía nɔviwo ta. Kafla lo mi Togo ɖeɖe o parce que nu ke Amerikatɔwo nya so gbɔnye o. Vɔa míawo mi le dzi be ɖe. Edua míatrɔ fɔe. Ɖe mía tɔgbuiwo, mía tɔ kalẽtɔwo dzi be yewoatu dua ɖoa, nya ma gbanɔ gblẽ lo. Le Togo sera l'or de l'humanité. Sia míanɔ akpe nɔ Monsieur Kofi Clem, mi le abɔ asi me. Oui, Monsieur Kluse, ŋdo gbe na mi kudo bubu. Xɔ gbe nɔ ku bubu lo. Eye ŋdo gbe ne mía dometɔ ɖe sia ɖe ke le panel la dzi. Ke ŋgbe ma yi nya ape nyanya dzia, ŋdi be mabiɔ nya yi ke ke le panel la dzi be est-ce que charte ɖe mi signé a? Mi signé charte eya ele nyi biabia ne ame sia ame ke ke le panel la dzi. Ame sia ame ŋutɔ la ɖo biabia wa ŋuti. Eye nya ke be magblɔ le afi ke nya va ɖo fi dzia Togotɔ míame Togotɔwoa vɔ̃ ŋgbana nyi o. Fɔra le ele intimide mi kpɔtia le intimidation ye. Vɔvɔ̃ ŋgba ɖo mi o. Mi ŋgba vɔ̃. Gamea le eye su ya. Enya be Faure via ŋutɔa ele mlɔ anyi le dalɔn lo. Ye mu nyɔ. Emi kpɔ ale ke be le vɔ̃ le funua le. Le so ŋkuvi mlamlamlamla le enua eva la abe teƒe si efia fi ɖe nene. Ne o di ge ada kɔe. Ko le di ge le mía ŋuti ada kɔe. Ko di ge ada kɔe. Le ŋkuvi so Ame ame ɖe gbe ŋkpɔ bandzi da ɖo azikpuia gɔmea. Ame ɖe kpe mu ɖo o. Ame ɖe kpe mu ɖo o fio. O tɔ ɖo ɖo ko fioa. Nuka o ma Ame ɖe so gbe ŋkuvi ŋkpɔ. o. O be ɖu président vɔ anɔ ŋkuvi so mlanto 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 tie. Enua nene. Nuka le wɔ evi ɖe o dzi da ɖe ɖeviwo dza va ɖo ta esoa. Mi la viɔ gbime ne ɖevi wɔn keke nya wola nam ba ma ƒo gbime ne ɖevi wɔn keke ɖeke be ƒo mía fofo ɖoko sɔdzɔ ƒo mía fofo ɖoa ma mía ƒo gbime no ko le gblɔ nya wɔn wa sɔdza kewoe le nyi nɔru tɔntɔ ya mi tɔte mi akpɔ ɖa be ɖe ne sɔgbe le Gabon mu Togo lo ne sɔgbe akpɔ be ɖe na réunion hebdomadaire ke mi yina mercredi o wa ame ɖe kpe mu le ɖena susu ne mi o ne mi ɖe susu le vɔ egɔme bena nu ke ye wo yɔ le dzia ye be susu kpo ye wo la ɖe vɔ nu va dépasser susua na mi amla anyi zã me wola va kɔkɔe kpadu wo le kplɔ wa ne wo le wɔ ŋɖe ye enua o mu le di be woagblɔe oa ɖeko la nya nu sɔ yi ŋkɔ ɖo ɖeko la nya be nu ke le wɔ ya enyo alo mu nyo ɖeko la wɔ kaka la nyo ɖo mu le di be woa corriger yi o ɖe ewɔ le tafu mi o mu lɔ du o ɖe dzodzoe mbe dzo o la dzo dzo na ame bu tsa ne va na ame ava ɖe ne mi kpɔ be ne mu le wɔ nyo ɖe wa amea tsa la dzo mu yi be o la dzo nɔ funu kpo ne mia mi gbɔ va mia nɔ bie veke le mia si mia tsa mia sɔ enjoy vi ɖea mia sɔ mana mo ne mi gba trɔ va fi ya mia nɔ ɖoa ya ye mia nɔ anɔ na ale o ɖe no mi le die wɔn ame sia ame ne vo ne o lɔ du ɖea ɖe o la lɔ dumeviwo ne o lɔ viwo wa ɖe o la lɔ ame bu be vi tsã o la lɔ viwo vɔ ma lɔ ame bu be vi wa ɖeke nu ka dzɔ nu ka ŋuti o ne o gblɔ kpoa mi la be na amea revenez au pays revenez. C'est comme si nye mu nyɔ miatɔgbe ye tu duɔ nye mu nyɔ ame ko gblɔ be mi va ewa le dzɔ dzi ne mi ne wolé ame ɖe tua mi le kpɔe be yewo le wɔ yewo le résoudre problème le Togo ne ɖe mi nya ɖeke ya amewo le ɖua ya mi ma te nɔ gblɔ nene o be ame ɖe ŋute le ple kute tete le to fufui le ɖu o kute mía gbɔ le kpali mea ne san gbeɖegbe ne mi yi vacances a ɖeke woyɔna ayi wɔn lomo dzi ɖo ba nyamu nɔ mu yina hoe o agake yewo kɔ ƒoɔ detsi ne miawo agake ne wotsɔ agake timati lamɔ ne agbitsa eʋlo ne woƒo detsi nɔ te eɖu nu eklɔ asi eɖɔ ƒotsa magava bie se be meni nye dzɔ et ça te force même ne nu kea o la gbanɔ di agake wa be yeaɖu meni nye dzɔ neno agɔxala mi dze nɔ wo ɛ wɔfa agɔxala mi dze nɔ wo le ɖoko na dzo ne gbe ɖe ge o le gã ko le wotsa sese ɖe lele ŋɔtɔ be susu le tame na wotsa ɖe miɔtsa ŋɔtɔwo mi nyo ele gblɔ bena ɖe ɖeke aze le tame ne ye be se na tamea ɖe ame eve ɖe tsã nye azetɔ nene le Togo ele etsa la te wɔ nenea. Fifia ne mi kpɔ emu gblɔ na ele live mi mi sɔ be ne mi kpɔ ame ɖe le ƒo vodu be hu brekete alo yo le ɖe wa be dynastie wɔn to wa ɖe mi vɛ viɔ ba na wo ne wa le wa sia wo la nɔ te ɖo fɔntia egbe gbalo la sa do ya mate kɔ afɔ yi dzi o ne Benin ye alo même Ghana le fi ya ye fɔ le wɔ nua nya wa ke terminé xoxo ye mia mia na anyi kpoa ne nyɔnu ɖe ɖu ga na mia mia ɖu boe ba tsi xɔ me ne ame ɖe wɔ nu ɖe kudo mia mia be na kpɔtɔnɔ eya ne xɔtɔ kpɔtɔnɔ wa eye ewɔ leke ye mi la wɔ leke kpoa ame atsi nene le le ɖoa nene kpo be le ŋɖe kpe ma trɔ le ŋuti o fifia ke ye ne fɔ ya dzo le dzɔdzi ne mi va dɔ le wu mi mianɔ biɔ ga ɖo ɖa me ke nye gbɔ ka nyi gbɔ le asia na mia nene miawoe la vɛ plu ame ɖe kpe ŋdza plu mi la to epe ya mea 2026 ya s'il pleut ou neige le ɖo anya ŋkpɔ na mawu ƒona nu ƒona 2025 mawu ƒo ƒona ŋgblɔ na bena na ame ɖe la ɖo ŋkui le fi ya la femme dont on parle be edzi gã ɖe le dzava dza be dzia la kplɔ ame sia ame la to le me ela kplɔ amewo keke dzo ye dzɔ nyi sɔ mi kpɔ wa ne mawu ƒo nu ƒo na ame ɖea ɖe mi nya bena ɖe mawu le da ŋe ne mi mia togotɔwoe enu ko wo sɔ da ɖo dua me nu ke dzɔ le funu nyi sɔa enu ko ɖi ɖo dua me na mi keke wa mawu sɔgbɔ li sa hɔn dzo ye togo mu ɖo du ɖe etɔ ka le vogon etɔ ka le kuve o etɔ ka le funu ɖina nyi kudo nuwo ɖo etɔ ka le enua ekpali me mɔ dzi kudo nuwo ye wo la va nɔ lɔ kaka la lɔ amewo be viwo la ku ɖeviwo la ku o edzɔ le Ghana nu ke dzɔ wowɔ cérémonie wodo gbe ɖe fɔmu wɔ nu ɖe kpekpe o ɖe vɔ be elɔn doa vɛ na anyi ɖo sɔ doa be ga sɔ vɛ na anyi ɖo funu le abɔ me keɔ le abɔ me keɔ le ŋkuvi sɔn mlato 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 si nua mi kpɔ ɖe ke ŋɔvi ɖe nɔna ŋɔvi ɖe ke gabɔ ne kongotɔ ɖuna wa ɖe ke wɔna nea mi kpɔ ɖe ke ɖe be le be le mli godo godo godoa nene be le ŋkuvi sɔ mlam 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 be kpɔ wole gbadzadzi teƒe vɔ do o ŋutɔ be ɖu fi o ŋutɔ be le ye xɔ dua le kabɔ me ali le ve o ŋute le zɔn vɔ akpɔ o ŋute le wɔ ŋɖe kpo ɛ enyoa o o wa mu veve sese o le do ɖe ɖeko wa o wɔ kaka adigbo mu le yadema be viwo ti o wa xɔ adigbo fɔ se ɖo enua yi ta dzi nɔ tension hun ɖo ta dzi nɔ fɔ nyati gbe adigbo mu nyi ɖe be wɔ nua ne tension ye yi ta dzi ne adigbo yi ta dzi ne ɖo ele buta me togotɔ ne adigbo fɔ se egɔme ɖe ke ye talon le ɖu mía ɖo ŋutia nu ka yɔ ne o aya wa ɖe ko yɔ ne ɖo tɔ ɖe aya ke ƒona wa ɖe ma aya ke ƒona wa trɔ na amea ɖe ma etrɔe le ayeɖoƒo ɖa Ouragan. Ouragan tourbillon tourbillon ouragan ye etrɔe nye ŋutɔ kpɔ le wole wɔ enua ɖe le documentaire ɖe le Benin amu vɔn ke etrɔe ele trɔ le trɔ le trɔ trɔ kakaka ve zro dze anyi kpla yebe nua yebe garde corps kɔkɔe yo sɔ yi ebu une semaine Beninois va le dzi ye ebo wa mu le togotɔ sia ne wokpo mia na dze ɖɔ anyi be bo mu lia ke ve nɔ te ɖe afi ɖe le wɔ ɖe kpo mia ɖu anyi be bui a be bui anyia la nɔ ɖu to ku afiwo ne kakakakaka kpo ababua e nua edamu lia miate yɔ keklia eloa mia yɔ lo ne kpo ne to kpo alo aba nɔ do ŋƒo ne kaka sɔ dzɔ kpata ke la le mia ye mia wɔ ne ya ye ba dzi afi ɖe ba toa ne mi lia mianɔ hlɔ̃ ɖo mia nɔviwo ŋuti be ne gblɔ be leke yewo la sa gbedoe mate nɔ ka dzi ke o be yewo la wɔ nukudoe mate nɔ ka dzi o miawo ye mi la va wɔ nukudo ame ke le gblẽ mi ɖe adɔ ya mi mate wɔ nukui o fu kɔwo togotɔwoa ne mi tsi te fifi wa kpɔtia kpɔtɔ le mia si ɖoa mi didi le fɔ gbɔ ne miava yi o fɔ gbɔ bena ɖe mi trɔ dzime mi ma yi o vɔa mi gbe nya ma ɖa dze ɖe ame ɖe kpe si gblɔ ne gbe sia gbe le live nyewo me ame ɖe kpe yɔ ŋkpɔ bena ɖe va xɔ ga ne amewo le ɖa dze ale amewo gblɔ ah peut-être amewo ko le ahoya bena abɔ nu ame ɖe kpe mu yɔ mo la wonya be mu to na nyawo ame ɖe kpe yɔ ŋkpɔ wonya bena nyawo kpɔ le to ŋdi be nua ne nyo ye ŋfana vi na wo bena ɖe mi ɖe kuku be no se nua gɔme ne wowɔ nua nu ka amewo gblɔna amewo zuna ame la be woawoe wa ye wole na wo ga ne mu be ne mu ɖu fɔ nya si gbe be ga alo togotɔ ɖe amegã ɖe yɔ ma ɖe mawu ke mu le yɔ le kaya dzi ane bi o vɔ ne nye mu ɖui amewo ko wo le gblɔgblɔ ne gbe sia gbe ne trɔ ɖo wa dzi ne wò ɖeka ne ba dze wa dzi. Fɔra ɖe ela dzo. Fɔ ne dzo ne mía vo ame bu tsã ne va kplɔ du président ahɔhɔ kele sia ɖe ɖo na dzɔdɔ mía do agba ɖeka amewo la nɔ yi Chine le duwo me ele marché wole sa avɔ ele marché ye mía Togotɔwo aho ne bu ba yi piam ne mi ŋtsi wa ɖe ho ɖo ɖi ho ne mi ne mi ŋtsi te wa ɖe. Mianɔ akpe na mi, akpe na mi kaka nye mu so nya na mi o matrɔ va frère Kofi be enya dzi. Enya ke frère Kofi egblɔ kaka vɛ koa nyateƒe ye eye beto parce que dissuasion eye gbenyi mía ŋutɔ mi nɔ dɔ mea ɖe mi kpena fue mi changer na faction ŋutɔ tsã. Ame ke le faction a, ame ke le faction be tu ye wola va xɔ, wola xɔ ebe munition la sɔ tugbe la va intégrer. Nene kpo ainsi de suite. Dissuasion eye benyi. Akpe na ame sia ame ke le panel ya dzi. Togo ɖe gamea ye sue ya be ne mía ɖe míabe dukɔ le ŋutasẽlawo be asi me. Gamea esu na mi vɔ. Ame sia ame ne to. Ame sia ame la to ɖe. Ame sia ame ne to. Ame sia ame ne to. Ame sia ame da to ɖe. Kwasi Klusɛ ɖe. Kwasi Klusɛ kpoe le yi. Wogbe o, wolɔ̃ o. Kwasi Klusɛ ɖe eye kpoe le yi. Ye miamewo kowo gba le. Miamewo kowo gba le diaspora me. Ame di be ma ƒo na ame ɖewo. Miamewo kowo gba le diaspora me. Amewo le sɔ míabe logo. Amewo le sɔ míabe logo sɔ le biɔ gamewo sɔ le pompo le amewo be live me gbaku ɖo etɔ wa. Mía mi mu le mi mu nya nene be nuwo o. Wole dzɔga na amewo le míabe ŋkɔ me. Mi mu nya o. Esɔ ame ɖe kpe ŋgba va na anyi ne mi da va wɔ transfert alo mi da dzɔga na ame ɖea mi la kpɔ me Kwasi Klusɛ ŋutɔ be ŋkɔ eye la nɔ nene be enu dzi. Na ame ɖe le teƒe ɖe esɔ enye be logo esɔ eni ya ato be logo sɔ fito be logo alo sɔ logo ɖe kpo be Kwasi Klusɛ mi le dzɔga na mi ni Kwasi Klusɛ yo. Kwasi Klusɛ sɔ na ebe numéro sɔ dana ɖe gasia game mi la te contacter le ebe WhatsApp dzi faa. Mi la te contacter le ebe WhatsApp dzi faa. Oka enu ke ye mi le gblɔ ya c'est une histoire nationale. Edza dzɔ enu ma dzɔ kpɔ edza dzɔ le Togo. Míasɔ dzɔ ɖe mi le ŋgɔ dome na Kwasi Klusɛ jusqu'à la victoire. Míasɔ míabe agbe sɔ ku ɖe Togo ya ta ɖe ne míaɖe Togo le ŋutasẽlawo be asi me. Mi dza ku o. Ɖo amawu ke mi le yɔa ɖe ele ɖe fiɔ mi. Mu ŋku drɔm, mu yi be ŋku drɔm le te ga ɖe le kpɔ Togo be drapeau. Ne ŋkpɔ Togo be drapeau a, makpɔ Amerika be Togo mu le ɖe kuku mu le biɔ mawu be nu ka ye o. Kpoa mva kpɔ bena Togotɔwoa so enua le mawu nyi témoin so Jean Paul II dzi fi ke enua Saint Joseph be funua Togotɔwo to nyɔnuwo ta avɔ wodo awu ʋe ɖo dzi wota avɔ enu ʋe le dzi ye wole dzi ha le ƒo banɔ wole kpɔ dzidzɔe nyamu le trottoir dzi ye wole kpɔ dzidzɔe ye ahɔne he le dze le ŋkɔ na woe ahɔne he le dze le ŋkɔ na woe ahɔne he le dze le ŋkɔ na wo ne nya aƒe nya nye toa he mu dzɔ na egbe o esɔmea mi la va kpɔ réponse ŋɖe kpe mu le dza wɔ mi o ŋɖe akɔ ya ŋɖe kpe mu le dza wɔ mi o mawu ke le Togo sia ye le dza nɔ ŋkɔ na mi mawu ke le Togo sia ye le la nɔ ŋkɔ na mi woatɔ la ku kekem woatɔ ko la tsite la bena adɔ le wu wo le se veve vɔ bena ao yewo la dze ŋkɔ mia wo la ku kekem mi wo la nɔ kpɔ mi wo ma te da tu mi o ne mi kpɔ afi ɖe wa mi va sa mia be bo miatsa ne wole da mia tu ma lɔ mi o ne wole gblɔ bena enua mu le wa dze ye ele ne miatsa mi sɔ ke ŋgbe mi la dze ŋkɔa mia yi miatɔ Pour la patrie, pour la patrie, pour la patrie, nous serions là. Servir le peuple et défendre la nation, c'est la devise de la FATO. Servir le peuple et défendre la nation. Donc, mi hiana mi atogotɔwo kekem, mi hiana ame sia ame lors de la marée, ne game asɔ mi la communiquer, mi da communiquer na mi. Donc, enya magba nɔ gblẽ na mi, amewo kowoe le plateforme dzi, amewo ko le diaspora, amewo ko le Lomé, amewo ko le gblɔ be Kwasi Klusɛ dzi be ya libérer Togo ne be anyi président, ma a point of correction. That's not true. We are the son of the soil. We are the son of the soil, and Kwasi Klusɛ is a Togolese, he's 100% Togolese. He have right, he's a citizen, he's a Togolese citizen. And he have right to be a president in Togo. He have right to be a president of Togo. So, donc, mi amoko wele enu gɔme, mi le se, mi le se nde kpekpe Togo de, Togo dza Fort must go down. Fort de, il va tomber, même si s'il le veut ou pas. Ebe acolyte keke ma de, il va tomber. Fort la gain. Trop c'est trop, mi le kpe fu le Togoa ŋutɔ. Mía nɔviwo le kpe fu, amewo le ɖua ya le Togo. Enuɖuɖu mu le amewo la ɖu o. Enuɖuɖu mu le o, anyigba le mía si. Míabe port aɖe ega ke port autonome de Lomé le hlẽ va na mí ga sia game. Fi ka gawɔ le to? Míabe phosphate ɖe, fi ka phosphate wɔ ɖe, be gawɔ ɖe wole to na mí o. Le lé dɔ keke ŋu le kpɔ wo nyi so. Fi ka egawɔ le to, amewo le lé dɔ. Kɔndzi tete mi mate tu kɔndzi na mí o. Oh, ele si egbe sa la. Kɔndzi tete mi mate tu kɔndzi na mí o. Amewo le kpe fu le Lomé. Lo ame trɔ va zu enu ya île. Lo ame etrɔ va zu île na mí le funu. Ke enyi be ne wòdza to wòla kplɔ viwo yi sukulu ŋutɔ tsa tetea, wòla wɔ nu ya. Aklo yo le dza sɔ. Ils ont appauvri les Togolais. Parce que wonya be ne ga le nyɔnuwo sia ne wotɔ zɔ asia, ne mía nyɔnuwo, mía nɔwo, míanɔ sesẽwo, míanɔ akpaligawo, wotɔ zɔ asia parce que wonya bena wola financer lutte gbe ɖeka gbe ne woaɖe fɔ do le azikpuia dzi ye ne wotɔ zo míabe asia. Pourquoi? Game su. Mi le d'accord. Game su ɖe, mi ŋdagba lɔ, ne mi ŋdagba lɔ dictature o, mi le dagba lɔ enu baɖa ɖe kpekpe ne bagba dzɔ. Enu ko wo dzɔ le manifestation me, le Mango, le Lomé, wo dzɔ le Sokodé, Tsamba, Gbakuɖo tɔ ɖe. Mi ŋgba le di nene be nuwo o. On ne veut plus de sang chez nous. Les gens de Mango même, ils sont prêts. Ils sont prêts. Mi ŋgba le di o. Moi, j'ai fait Mango. J'ai fait Mango avec le commandant Adjagba Djobo. J'ai fait Mango avec le commandant Adjagba Djobo. Le commandant Adjagba Djobo, actuellement, il est colonel plein. Beaucoup de personnes me connaissent à Mango. Mon nom Mango, eh. J'ai fait le camp blindé de Mango, le 25e bataillon blindé de Mango. J'ai fait le camp de Mango. Très bien même. Je suis militaire. Militia. Donc, allez, miato, miato, que mi gbapoto lere. Game a tsunami benade. Kwasi Klusé va changer le Togo. Avec nous. Et des Kamdate, mi hianami, on doit changer le Togo. On veut la démocratie, on veut le pouvoir du peuple par le peuple et pour le peuple au Togo. Donc, nous, l'article 150 de la Constitution de 1992, on les applique. Le gouvernement de Faure Essozimna Gnassingbé est illégitime. Donc, il faut un recours de force. Force à Enibe, Milato, ne mia Togoviwo mi to ɖe la fa to la Force armée de libération du Togo kenyi mia viwo ɖe sɔdzawo ko wɔ sɔdza dɔ va ya ɖe, on va vous protéger, mi la protéger mia tɔ, la protéger mia nɔwo. On discute avec les sénateurs même. S'ils voulaient même. Mi la protéger mi. Wa do nu ƒo ɖe mia wa be viwo tsã la dzo mi la ŋlɔ nu si leke mi ŋlɔ nu kaka ye enyawo va le to wa ɖe mi la gba ŋlɔ nu. Dissuasion dagba nani o. Faut va les sort Africa Corps. Africa Corps, ça va les daré, ni le Togo n'est pas un pays de Sahel. Les Africa Corps, ça, eux, ils combattent contre le terrorisme au Sahel. Donc, on est fort avec Béa, et va les sortir avec port, uranium, moi, oh, le Niger, ça va les tourner avec port, ça va les Russie, et va les sortir Africa Corps, et va les daré, mia mia gbo les Togo, mais, et nous que les dans les Togo, moukan, Russie, ore, Russie, Russie, on ne pas, wabe, wato, on ne pas, wabe, duo, boy, le Togo. Même intérêt. C'est pour les Togolais. Donc, amene dissuasion ne kpɔm le dza nɔ anyi egbe edza nɔ sɔ mi la wɔ ahwa gbaku ɖo. Mi nya tu dada, o nya tu dada. Etu be nya ye. Russie be président be yomu le d'accord ne Faure Gnassingbé o. Na enye to na mi de source. Na dia bio yonyi konye la femme dont on parle. Mais là nya Russie be président de. O mu le va Togo be na de. Yo ava wu Togo vi o. O le va Togo no ava wɔ wa be base no wa te va no wa wɔ assise na mi ye. De ke mu to na mi be na Togo be nya le America le fi ye. Ke ŋgblɔ na mi be na Togoa be wola ɖe Togo le enua dzi enua liste ko wɔ ɖe wo mu ɖe le dzia. Mu nya nu ke le gblẽ. Mu nya me ko mu le ƒoƒoe. Mu nya fi ke mu le ye. Ke Faure nya be CEDEAO ke Faure nya be CEDEAO fifi dzia wova le contre ya ena be Russiwo wole dza va Togo enu ye egblẽ. Faure must go. Faure le dza do Russiwo ŋdate wɔ ne kpekpe na mi le Togo. Je parle en tant que militaire. Ŋdate wɔ ne kpekpe na mi le Togo. We are the son of the soil. Togo miatɔ ye le Togo nous sommes les Togolais. On va le faire. Mi la hu atia mi la kpɔ keke le atia be gɔme. On va le faire. On le mystifier mi ye la ndekpo la Russie ne edukɔ ɖe tsi te qui n'est pas d'accord avec son président, le Russe va venir revendiquer. Non, les Russiens ne peuvent pas venir revendiquer comme ça. Ne Russiens le kpɔ bena Togotɔ wole na ale. Ye wole TikTok dzi wole se gbe. Ne wogba se français gbe tsã wole se anglais. Ne womele se anglais o tsã wole kpɔ ɖeke mi le revendiquer. Womate wɔ nu ɖe kpe o. Bena ɖe ne gbea ɖe hɛn mi la sa Togoa ne Trump. Ne Trump gba ge le président dzi tsã ɖe mi la se ne un an ela nɔ ku phosphate enyo wu la sɔ nya fɔ nya si gbe asuwɛ mu garantie ne mi. Bena ɖe Mianɔ ma mawo ne yra o ɖe. Ma mianɔ mawo ne yra o ɖe enya ke ye wògblɔ ya dzi. Le d'accord. Mawo ne yra o ɖe nya ke ye wògblɔ ya dzi. Fɔ ɖe fɔ ɖe fɔ dza dzo mbena ɖe fɔ ɖe edza dzo. Amewo gbɔ wolɔ ɖe fɔ va quitter le pouvoir. Munya nu ke le Miatɔ ŋutɔ tsã miatɔ le dɔme ɖe. Miatɔ le dɔme wo gbakpɔtɔ le dɔme ɖe. Womle da asi ɖe fɔ be nya ɖe kpekpe dzi o. Gbekegbe ye mía Togoviwo mi la tite ɖe. Gbɔn gbeke mi la tite mianɔ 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 nyɔnuwo ekpɔnwo nyɔnu sesẽwo la tite ɖe. Nanɔ la tite ɖe. Mía viwo la tite ɖe. Le Togo ɖe fɔ ɖe. Mame la gblɔ ne wɔ ɖe. Edasi va mi la lé mi la lé agbe agbe. Mi la lé fɔ mía lé godo mi na fɔ ɖe. Ye va fɔ maka anyigba. Fɔ gbaku ɖe be adruruviwoawo ɖe. Mi la sɔ ku ɖe eliko ŋuti le ayame si be agutɔwo nene. Mi la ƒo viawo le fi ɖeka ne ŋutɔ kpɔa ye be viwo ko ele Maryland. Mi la viawo ne gba viɔ ɖevi ɖea le gblɔe ne mi. Ne gba viɔ ɖevi ɖea wole Washington DC, wole Baltimore, ame ɖewo le mía gbɔ le Caroline du Nord, ame ɖewo le Philadelphia, sɔdza be vi ɖewo. Munyawo le Togovi ɖe kpekpe ɖe. Togovi ɖe kpekpe ŋgba lɔ ɖe. Ne ba to dze emɔdodo dzi asigbalo ame ɖe kpekpe opposant o parti politique o ame ɖe kpekpe ŋgba ble togovi ɖe kpe egbe be ne ba to le emɔ dzi asigbalo tuye ne ba va wɔ marche be fɔ ne ba dzo marche ya ɖe edza nɔ pacifique vɔ ɖe alɔgbalo ɖe mle dza ɖe fɔ dzo le azikpe dzi o agbavi be nya ye lo agbavi ɖe agbavi be nya ya ɖe fɔ dzo le azikpe dzi. Néanmoins, parce que j'ai pu assister à la rédaction de cette constitution de 1992, eh bien en 2005, quand moi j'étais déjà aux États-Unis et que Eyadema est décédé et que Faure Gnassingbé, son fils, a pris le pouvoir avec certains généraux par la force, je me suis dit ça, c'est ce qu'on appelle un coup d'État. Et donc, en référence à notre constitution, je me suis posé avec d'autres amis des questions sur qu'est-ce que nous faisons quand il y a un coup d'État au Togo. Et la réponse était dans notre article 150, donc de cette constitution de 1992. La réponse, elle est claire. La réponse, elle est claire. On nous dit qu'en cas de coup d'État, eh bien, il revenait rapidement à ceux-là, à nos députés, de prendre certaines mesures. Pourquoi on a parlé des députés d'abord? C'est parce que c'est eux qui sont censés représenter nous, le peuple, à l'Assemblée nationale. Donc quand il y a un coup d'État, c'est à eux d'aller en emergency. Comment on dit ça encore? Rapidement, c'est les secours, c'est les premiers secours. Eh bien, eux, ils doivent prendre des mesures et on leur dit de barrer la route aux putschistes en utilisant tous les moyens, y compris les accords militaires qu'il y avait avec d'autres pays. Maintenant, ce même article de cette même constitution nous donne, nous, citoyens lambda, un devoir à faire. L'article nous oblige à nous organiser pour faire barrage aux putschistes. Et au même titre que chaque Togolais qui est représenté là-bas comme député à l'Assemblée, nous, citoyens lambda, avons un travail à faire, à savoir utiliser tous les moyens, nous aussi, pour nous organiser et pour défendre la nation. Rappelez-vous, en utilisant des moyens militaires s'il le faut. Là où les gens n'arrivent pas souvent à comprendre, c'est que on dit faire recours aux accords militaires. Et je vous regarde droit dans les yeux pour vous demander si vous connaissez un pays ou des pays qui ont un accord militaire avec le Togo. Si vous me dites oui, ma question, puisqu'aujourd'hui on est là pour répondre et poser beaucoup de questions, ma question c'est de savoir Si vous connaissez ce pays-là ou ces pays avec qui le Togo a des accords militaires, est-ce que vous croyez que ces pays vont réagir quand il y a coup d'État? La réponse, elle est non. Pourquoi? Parce que ce n'est pas le premier coup d'État qui se passe au Togo. Il y en a eu en 2005 quand M. Faure Gnassingbé est venu. Et après, ça s'est perpétué, ça s'est répété. M. Faure Gnassingbé, je le dis, est un récidiviste. Il aime les coups et il continue. Il les multiplie. Il en a fait en 2005, ça lui a plu, donc il a continué jusqu'à récemment, eh bien en 2024, dans la nuit du 24-25 mars, il a fait son dernier coup qui lui permet de changer carrément notre quatrième république en ce qu'ils appellent cinquième république, un truc parlementaire qui vraiment n'a aucune base. Je dirais non seulement base juridique, mais tout ce que vous voulez ajouter ensuite. C'est une république frelatée, sortie de nulle part. Pourquoi? Parce que même celui-là qui est représenté en PCM, ou comment vous l'appelez aujourd'hui, il fallait qu'il soit élu avant d'être à la tête de cette cinquième république. Mais M. Faure Gnassingbé n'a été élu par personne. Aucun député n'a voté le monsieur pour qu'il soit à la tête du Togo aujourd'hui. Et ce sont ces raisons-là qui font qu'aujourd'hui, eh bien, la CEDEAO ne fait que confirmer ce que Alto Kwasi Klusek criait depuis. Ok? Je ne dis pas que j'étais le seul à le dire, mais vous qui me connaissez, depuis combien de temps je crie article 150, article 150, article 150 et qu'il y a eu coup d'État au Togo? Aujourd'hui que la CEDEAO confirme, on ne veut même pas bouger le petit doigt. On continue de croire que, eh bien, il y aura un Messie qui viendra sauver le Togo. Je vous le dis, le Messie que je connais, il s'appelle Jésus. Et quand il a dit qu'il allait au ciel, qu'il allait revenir, eh bien, on l'attend. L'autre Messie, sans e à la fin, ben, il joue pour l'Argentine. Il ne sait marquer que des buts. Mais les buts ne vont pas sauver le Togo. Donc si vous attendez un Messie, eh bien le Messie, c'est vous-même, Togolais. Je continue sur ma lancée pour vous dire que donc en 2005, parce que M. Faure Gnassingbé a fait un coup, nous, nous nous sommes organisés en tant que Togolais selon l'article 150 pour mettre sur pied ce que nous appelons aujourd'hui les ALTO, les actions pour la libération du Togo. Donc, ACTO est là depuis 2005. La raison pour laquelle, eh bien, on n'a pas fait la marée, on n'est pas venu au Togo bousculer les choses, c'est que nos aînés nous disaient que, parce que nous, aux ALTO, eh bien, la plupart de ceux qui étaient là, le jour où on mettait en place notre groupe, c'était des militaires togolais qui ont été dans l'armée américaine et qui étaient allés à l'époque en Irak. Ils étaient revenus avec les yeux comme ça. Ils voulaient aller au Togo en finir avec M. Faure Gnassingbé. Mais les aînés nous ont dit, faites attention, il y aura trop de sang. Les aînés nous ont dit qu'il y aura trop de sang, qu'il y aura la guerre civile. Je vous assure que on aurait dû finir cette affaire-là plus tôt. Parce que entre 2005 et maintenant 2026, Togolais, dites-moi s'il n'y a pas eu du sang qui a coulé au Togo. Ben, ça coule tous les jours. Le sang coule tous les jours. Et on a tellement d'autres problèmes qu'on oublie même que nos parents, nos frères se meurent au Togo. Parce qu'aujourd'hui, le problème qui tue le plus, ce n'est pas seulement la santé, hein, c'est la faim. Adɔ gbaloe le wɔ agbetɔ le ku le Togo quoi. Adɔ le wɔ ame kakawo le wɔ AVC quoi. Il faut que ça finisse. Bref, on nous a dit, tempérez-vous. Donc quand moi, j'ai été repêché plus tard, en 2020, après les élections présidentielles de, entre, je peux dire, hein, bon, je vais pas dire entre, mais les élections juste du 22 février 2020, et bien que Agbeyome se dit qu'il avait été élu et que Faure Gnassingbé se dit que c'est plutôt lui. Eh bien, Dr Agbeyome Mensah Kodjo a formé son gouvernement. Faure Gnassingbé a formé son gouvernement. Sauf que le gouvernement du docteur Agbeyome est resté à l'extérieur du pays, donc dans la diaspora. Et Faure Gnassingbé est resté sur le terrain. La seule raison qui l'a forcé à rester sur le terrain, c'est parce qu'il était armé. Comprenez bien cela. Si M. Faure Gnassingbé n'était pas armé, s'il n'avait pas une armée qui ne travaillait que pour lui, si l'armée avait compris qu'il y avait coup d'État, que son travail c'était comme au Mali, au Burkina, au Niger, eh bien de prendre les rênes du pouvoir et de gommer ou dégommer le putschiste, ben on n'en serait pas là aujourd'hui. Néanmoins, quand moi j'ai rejoint le gouvernement de feu Vincent Kojo, je lui ai dit, on ne peut pas faire ce travail-là si ton gouvernement en exil n'a pas une armée. Pourquoi? Parce que nous étions en face des gens qui sont armés. Vous ne pouvez pas, si vous n'équilibrez pas les forces, discuter. Comment on peut dialoguer? Vous voyez tous les dialogues qui se sont passés au Togo. Il y en a eu plus d'une vingtaine. Ces dialogues-là étaient perdus d'avance parce que vous ne pouvez pas aller dialoguer en position de faiblesse. Vous n'avez aucun levier pour équilibrer votre discussion. Et M. Faure Gnassingbé, le sachant, eh bien, il a mis un système en place que moi j'appelle le système des prisonniers politiques. Les prisonniers politiques lui servent pour deux choses. Et là, je commence déjà par répondre un peu à vos questions. Les prisonniers politiques au Togo, c'est comme une monnaie d'échange pour M. Faure Gnassingbé. Il ne va pas les lâcher. Et ça lui permet au même moment, quand nous, eh bien, nous commençons par vouloir l'enlever, lui, du pouvoir, eh bien, il attrape encore un ou deux et nous avons la diversion. C'est un système pour nous divertir. Nous nous mettons à vouloir sortir un Oumolou de prison ou bien une Nyakadé de prison. Et pendant ce temps, lui, il gagne du temps. C'est un système. Et tant que vous n'avez pas compris le système, vous allez vous prendre au jeu. Et nous, on nous y avait pris comme il faut. On arrête un prisonnier, on se cotise, on cherche un avocat qui trimballe l'affaire jusqu'à la CEDEAO. La CEDEAO condamne le Togo et il s'en fiche et ça se répète. Alors, ici, je vous dis déjà que la condamnation, la dernière condamnation de la CEDEAO, elle est nulle chez M. Faure Gnassingbé. Il s'en fiche éperdument. Il n'en a cure, vous comprenez? Et donc, ne croyez pas que cette condamnation-là va libérer le Togo. On en reviendra. Je continue dans ma lancée pour vous dire que c'est les raisons-là d'équilibre des forces qui m'ont obligé, moi, à dire à M. Agbeyome Vincent Kodjo que s'il n'y aura pas une armée, eh bien moi, je démissionne de son gouvernement. Et j'ai démissionné. J'ai démissionné du gouvernement en exil de feu Agbeyome Vincent Kodjo. Et ça, je le dis malheureusement, ou heureusement aussi, puisque aujourd'hui au moins, oui, Dr Agbeyome Vincent n'est plus là, mais au moins nous avons vu naître ce que j'appelle la FALTO, la Force armée de libération du Togo. Donc, quand je disais malheureusement, c'est que oui, Dr Agbeyome Vincent n'a pas voulu me laisser partir. Il dit, tu peux pas démissionner. Et le jour où il m'a appelé pour qu'on en parle, pour que je revienne dans son gouvernement, eh bien c'est ce jour-là qu'il est décédé. Mais il m'a donné une mission avant de mourir. J'ai encore l'audio. Un jour, on libérera le Togo et on va jouer des choses que les Togolais n'ont jamais entendues. Depuis sa tombe, Dr Agbeyome Vincent Kodjo vous dira ce qu'il veut que les Togolais fassent. Et je vous dis aujourd'hui que ce n'est pas différent de ce que j'essaie de vous faire faire. Nous allons marcher à la présidence et libérer le pays. On y reviendra. Donc, quand Dr Agbeyome Vincent Kodjo est décédé, eh bien, j'ai été obligé, moi, de continuer la lutte à ma manière, avec mon groupe, les Altos. Et c'est là l'appel que nous avons fait à nos propres, eh bien, militaires a été entendu et que nous avons aujourd'hui une force armée de libération du Togo. Je vais inviter au moins le commandant de la Falto dans ce live qui viendra expliquer lui-même ce qu'ils sont dans leur groupe, ce que la force armée de libération du Togo compte faire pour libérer les Togolais. Bref, vous savez que quand on a une armée, eh bien, il faut les moyens. Et pour Avoir les moyens, il faut les finances. Et Kwasi Klusé n'étant pas un riche, il fallait qu'on trouve le moyen eh bien, de financer tous ces groupes. C'est là que nous avons mis sur pied ce que nous appelons aujourd'hui le FLITO, le Fonds de libération du Togo. J'entends beaucoup qui copient déjà ce fonds-là, qui arrivent aujourd'hui à dire aux Togolais, oui, on cotise, on va vous rembourser. Je vous explique ce que nous, nous voulons faire. Les Togolais qui vont participer financièrement à la libération du Togo, nous disons que oui, quand on aura mis en place, quand on aura mis sur pied un gouvernement de transition, parce que c'est nous, le peuple, qui aurions libéré notre pays, il faut que eux, le premier travail qu'ils doivent faire, que ce soit de rembourser financièrement le peuple. Et donc, tous ceux qui cotisent aujourd'hui, que ce soit 1 dollar, que ce soit 1 million, dans le FLITO, le Fonds de libération du Togo, eh bien, vous serez remboursé quand le Togo est libéré. Et nous vous promettons que vous aurez vos noms sur un monument qu'on va dresser en souvenir de ce qu'on a fait comme travail pour libérer notre pays. Pour que les générations, pour que vos enfants puissent venir lire le nom de leurs parents sur ce mémorandum-là. Ça, c'est notre promesse. Pour cela, nous avons mis sur pied le Fonds de libération du Togo. Maintenant que vous savez les groupes, Alto, qui, je peux dire, est le groupe mis sur pied pour effectivement libérer le Togo, et donc qui va utiliser tous les moyens, y compris mettre en place d'autres groupes tels que la FALTO, eh bien, notre deuxième groupe est effectivement cette force-là de libération du Togo, la FALTO. Et notre troisième groupe, c'est le groupe financier, c'est le Fonds de libération du Togo. Maintenant, qu'est-ce que nous voulons faire? Qu'est-ce que les Altos veulent faire? Ce que nous voulons faire pour libérer le Togo, eh bien, nous disons que depuis qu'on dialogue, depuis que les gens essaient de parler à M. Faure Gnassingbé pour lui dire: tu as fait trois mandats, c'est trop, tu en as fait quatre, c'est trop, tu veux faire cinq, c'est trop, et qu'il n'écoute pas, eh bien, il va falloir que nous, le peuple, on aille directement lui parler dans son palais. Là, il va nous écouter. Mais est-ce que Kwasi Klusé, avec deux ou trois amis, peuvent aller lui parler et il va écouter? D'abord, il va vous jeter dehors, il ne vous voit même pas. Mais quand c'est 1 million, 2 millions, 3 millions de Togolais qui sont à sa porte, non seulement il risque de fuir le pays avant qu'on arrive, mais là, il est obligé de nous écouter. Il est obligé de nous prendre au sérieux. Et donc, si on doit l'appeler, nous, notre coup, eh bien, ce coup-là que nous, nous allons faire est imparable. Monsieur Faure Gnassingbé va nous voir venir. Il ne pourra pas nous jeter dehors parce que nous serions dans notre pays. Nous serons le peuple souverain. Nous aurons notre drapeau derrière nous et nous aurons des mouchoirs blancs pour signifier au monde que nous venons en paix. La marche que nous voulons faire pour aller déloger, faire démissionner, dégager M. Faure Gnassingbé, c'est cette marche-là que nous appelons la marée. La marche pour la restauration de la République. Pourquoi restauration? Parce que ben, on n'a plus de République en fait aujourd'hui. Et la CEDEAO n'a fait que le confirmer. Et quand on a fait disparaître la quatrième République, et qu'on est passé à une cinquième qui ne nous représente pas, si nous, nous voulons retourner les choses à leur place au Togo, eh bien ça s'appelle une restauration. Et donc nous faisons une marche pour la restauration de notre République. Et cette marche nous conduit de nos maisons, eh bien, au palais de la présidence de M. Faure Gnassingbé. Et ce que nous allons faire à ce palais-là, c'est lui demander une audience, de lui tendre un papier, de lui dire de signer sa démission. C'est aussi simple que ça. Voilà le plan des Altos. Et depuis que nous avons parlé de ce plan-là, les Togolais continuent d'aller dans des sens que nous ne comprenons pas. Des Togolais se disent qu'ils peuvent libérer le pays assis gbalo, les mains nues. Comment vous allez faire ça et que Tikpi Atchadam n'a pas pu faire? Comment vous allez faire ça et le M66 n'a pas pu faire? Dites-moi. Je vous dis, sans équilibre des forces, personne ne vous considère, personne ne discute. C'est parce que l'Iran a monté les enchères que les États-Unis commencent par négocier. C'est comme ça que ça se passe. Nous sommes là dans la réelle politique. Ne rêvons pas. Si nous n'avons pas l'équilibre des forces, M. Faure Gnassingbé va nous marcher dessus, il ne nous voit même pas. Mais quand les forces seront équilibrées, il sera obligé de signer sa démission. Moi, je n'appelle même pas au dialogue. On en a tellement fait. Et Timi, quoi, il va signer sa démission. Et on le laisse tranquille. Mais nous, on veut juste qu'il quitte le fauteuil pour qu'on remette le pays sur les rails. Vous comprenez? Donc, notre marche va servir à ça. Mais comme je le disais, les Togolais vont dans tous les sens. C'est pour cela, nous, on a dit, ben, on va appeler tout le monde, tous les Togolais qui veulent vraiment libérer le pays. Eh bien, venez qu'on se parle. Comment on se parle? Eh bien, on signe ce que nous appelons la charte inclusive. Une charte qui met tout le monde d'accord. Une charte où tout le monde est représenté. Nous ne faisons pas, ou bien nous ne mettons pas même les RPTistes dehors. Nous ne mettons pas, c'est pas les partis politiques dehors. Nous ne mettons pas les associations dehors, mais tous les Togolais. Tous les Togolais. Donc, c'est une charte inclusive. Et ce que nous voulons, puisque c'est nous, Alto, qui organisons une marche qui sera protégée, c'est nous qui avons la protection, ok? Parce que allez me dire quel autre groupe aujourd'hui au Togo peut protéger les Togolais contre une force armée, si c'est pas les Altos, si c'est pas la Falto. Donnez-moi un autre groupe qui peut faire la protection des Togolais, qui a des militaires professionnels, patriotes, qui comprennent la chose et qui veulent libérer et protéger leurs concitoyens. Si vous n'en avez pas, alors venez gentiment, on signe la charte pour que chacun me dise ou chacun nous dise ce qu'il peut faire vraiment dans la libération prochaine de notre pays. La charte, ça vient avec 4 ou 5 points, c'est tout. Ça vous demande, est-ce que vous allez mobiliser? Quand je dis mobiliser, est-ce que vous pouvez venir à la marche avec 10 enfants, 20 personnes, 100 personnes, 2000 personnes? Vous nous dites que oui, vous pourriez mobiliser. Est-ce que vous pouvez sensibiliser nos mamans au marché, leur dire, il y aura une marche? Vous nous dites, oui, moi je peux sensibiliser. Est-ce que vous pouvez nous aider financièrement à acheter de quoi protéger le peuple? Vous nous dites, oui, moi je peux donner 2000 $, je peux donner 1 $, je peux donner 1 franc symbolique. Vous nous dites des choses précises parce que cette lutte-là, cette libération, elle doit être précise. Elle doit être stratégique. Elle doit être calculée. Et je vais calculer ce travail-là que nous avons fait avec ma pauvre petite tête-là d'architecte. Ce serait mathématique, calculé à la seconde, pour qu'on voit si en face de nous là, parce qu'on va équilibrer les forces, si l'intelligence de M. Faure Gnassingbé peut dépasser nous, notre intelligentsia, qui est celle du peuple. Quand le peuple est aux commandes, quand le peuple est souverain, rien ne peut l'empêcher de reprendre ce qui est à lui. Et notre pays, le Togo, c'est pour nous. Nous allons restaurer notre République. Donc ici, quand nous nous parlons, ne me dites pas je suis parti politique. Les partis politiques n'existent plus avec M. Faure Gnassingbé. Parce que s'il y avait des partis politiques qui me disent qu'ils existent au Togo, ils vont parler à M. Faure Gnassingbé, il va trembler. Parce qu'ils auront derrière eux le peuple. Quel parti politique a le peuple derrière lui aujourd'hui? C'est parce que ce moyen-là ne peut plus marcher que nous, nous utilisons le moyen populaire, armé, pour équilibrer les forces. Ça ne veut pas dire que nous sommes violents. Ça ne veut pas dire que nous voulons la guerre civile. Ça veut dire tout simplement que nous voulons nous faire respecter. Personne ne vous respecte. Si on vient vous attraper dans votre maison, on vous fesse devant votre femme et vos enfants et que vous n'avez même pas un bâton pour réagir. Vous n'êtes qu'une femme, une femmelette. Vous n'êtes qu'un flemmard. Je ne sais pas si le mot existe. Vous êtes un faible. Donc, il faut qu'on montre à M. Faure Gnassingbé que le Togolais n'est pas ce qu'il croit. Du moins, moi qui vous parle, je suis de Bè. Wobe ba ɖe pi ba ɖe akpa. On l'a dit pour une raison. C'est parce que pour nourrir nos familles, oui, on peut chasser comme on peut pêcher. Nous sommes des guerriers. Nous sommes des guerriers. Quand on parle de ditrier les autres, ne mi me da lɔa me ɖe, mi me dzra lɔa me ɖe, miava va nɔ anyigba ƒlema. Miava va nɔ ye megbe anɔ nya ɖewo gblɔm abe beviwo magbɔ ava va va wo denyigba nkema. Arrêtez, quoi. Donc du moins certains comme moi, on ne se laisse pas piétiner. Donc on va pas offrir le visage là qu'on frappe et qui ne répond pas. Ça ne veut pas dire, je le redis, que nous sommes des violents. Si nous étions violents, nous n'allons même pas appeler le peuple. Nous allons attaquer M. Faure Gnassingbé dans son palais. Nous allons tirer, fatiguer. Qu'il meure, que les gens meurent, on s'en fout. C'est ce qu'on serait avide de pouvoir. Mais est-ce que vous me voyez, moi, en train de, je sais pas, de vouloir le pouvoir? J'ai dépassé le pouvoir. J'ai dépassé le pouvoir. Moi, je parle de liberté. Quel pouvoir vous permet d'aller au bord de route, boire akassa et manger botocoin sans les gardes-corps? C'est ça, le pouvoir? Non, moi j'ai dépassé le pouvoir. Je suis un homme libre. Je veux voyager aujourd'hui, j'ai pas besoin de venir remplir un calendrier avec ma secrétaire pour qu'elle dise: «Ah, eh, monsieur le président, vous devez pas aller en Chine, il y a la guerre.» Non, je vais aller en Chine, je vais aller en Chine. Je vais aller au Brésil, je vais aller au Brésil. Je vais aller dormir là-bas à la plage, je vais dormir à la plage. J'ai pas besoin de garde-corps. Donc j'ai dépassé le pouvoir. Pour ceux qui croient que Kwasi Klusek veut le pouvoir, allez vous faire. Je ne veux pas vous insulter, mais vous avez le F qui vous dit: «Allez vous faire F.» J'ai pas ce temps-là. Nous voulons libérer un pays. Je veux libérer mon pays et aller à la plage à Kodjoviakopé, m'asseoir dans le sable et ne pas avoir un petit policier que je peux voir naître venir avec Tchakachua à la main là, me demander ma carte d'identité. Est-ce que c'est ça la liberté? On carte d'identité quoi. Et Il faut qu'on arrête ça.